Ini adalah 5 fakta tentang squishy. Bahan dan desain yang beragam. Terbuat dari busa dan berbentuk objek-objek lucu. Berfungsi sebagai alat penghilang stres. Tekstur yang lentur dapat digunakan untuk mengatasi stres. Populer di kalangan anak-anak dan remaja. Desain yang imut dan lucu membuatnya sangat dicari dan menjadi tren. Berfungsi sebagai alat penghilang stres. Tekstur yang lentur dapat digunakan untuk mengatasi stres. Berbagai ukuran dan tingkat kekerasan. Mulai dari yang sangat kecil hingga yang besar. Mulai dari yang sangat lembut sampai yang lebih padat.